Ya Rebbi ad tawim lbaraka. Amin. Ya Rebbi ad tkemmel lxir. Amin, incallah. Ya Rebbi, incallah, ad txeddmem, ad tferḥem. Amin. Igerdan-agi ad qqaren, amin, ad ɣren, ad sseɣren. Amin, incallah. Ad ten-iǧǧ Rebbi, ad ten-inwer Rebbi. Amin. Ya Rebbi, incallah, ad ǧǧuǧugen, ad snuren. Amin. Ya Rebbi, incallah, ad yefteḥ Rebbi fell-asen tiwwura n lxir. Amin, incallah. Ad ten-iǧǧ Rebbi d adrum, iketter-asen aɣrum. Amin, incallah. Fell-asen lehmum. Amin. Ay Rebbi, ansa kkan, ansa ɛeddan, ad yefteḥ Rebbi fell-asen tiwwura n lxir. Amin, incallah. Ad yeg Rebbi ad ɣren, ad sseɣren. Amin, incallah. Ya Rebbi, incallah, ansa kkan, ad fetḥen tiwwura. Amin, incallah. Ya Rebbi, incallah, medden ad ferḥen, wa ad sferḥen imawlan-nsen, incallah. Amin, incallah. Ya Rebbi, ansa kkan d lxir ad ttmagaren, incallah. Amin, ya Rebbi, incallah, tewwim lbaraka d liser. Ad yeɛmer Rebbi axxam-nwen d lehna d lxir. Amin, incallah. Ya Rebbi, ansa tekkam, incallah, d lxir ad tettmagarem, incallah. Amin, incallah. Ad wen-iḥrez Rebbi tarwa. Amin, incallah. Ansa tekkam, incallah, ad xeddmen, ad ferḥen. Amin, incallah. Ya Rebbi, incallah, ad ken-inwer Rebbi, ad inwer Rebbi dderya-nkent. Amin, incallah. Ad ken-ihenni Rebbi deg yexxamen-nwen. Amin, incallah. Ya Rebbi, ad tawim sser d lbaraka, incallah. Ya Rebbi, tẓurem tennurem. Amin i d-iwsan. Amin, incallah. Amin i d-iwsan. Ya Rebbi, ad tawim lbaraka. Amin. Ya Rebbi, incallah, tẓurem tennurem. Amin, incallah. Ya Rebbi, incallah, ad tawim lbaraka. Ya Rebbi, akka d-tusam akk ar dagi, incallah. Amin, incallah. Nawi ixxamen-nneɣ talwit, lehna, liser. Incallah, ansa nekka d lxir ad nettmagar, incallah. Amin, incallah. Ad aɣ-yesṭer Rebbi. Amin. Ad d-yefk Rebbi liser. Amin. Ad d-yefk Rebbi talwit d lehna. Ad d-yefk Rebbi talwit d lehna. Amin, incallah. Ad d-yerr Rebbi lehna. Amin, incallah. Ad d-yefk Rebbi talwit, incallah. Amin, incallah. Ad aɣ-yefk Rebbi lmendad deg wulawen, incallah. Amin. Nenwa ad aɣ-d-yefk Rebbi ṣṣeḥḥa. Amin, incallah. Ad aɣ-d-yefk Rebbi lehna. Amin, incallah. Anebdu-agi, aṭas i nwala xeddmen asensi neɣ ttbita. Ɣef ddemma-agi, nenna-yas ilaq ad nerzu, ad nesteqsi d acu d lmeɛna-s, i wacu ur d-ittili wannect-a. Nerza ɣer temnaḍt n Tifra, s Aẓra, akken ad neḥḍer neɣ ad nwali amek d-ittili leqdic ɣer ttbita neɣ asensi uḥerfuc. Da Muḥend, azul fell-ak. Azul. Ass-agi aql-aɣ dagi di Tifra, ɣur-wen dagi d lwada neɣ d asensi uḥerfuc akka? Akka, d ttbita. Dagi d ttbita. Acu lmeɛna-s ttbita? Acu lmeɛna-s ttbita? Tsemma d lɛerc. D lɛerc i d-ittseddiqen. Nettaɣ-iten d lweɛda i lɛerc kamel. Kan win d-yenna Rebbi ad yečč cwiya lbaraka. I wacu d-nusa ɣer dagi ass-agi? I wacu am yal tikkelt tettnejmaɛem-d deg ugraw-agi? I wacu? Nusa-d, la sadaqa, daymi nexdem ssadaqa-agi i lɛerc. I kra n win d-yusan ar da ad iẓur dagi. Melmi d-tebda, ɣef mumi tettwasemma? Melmi d-tebda, nekk wasmi d-kkreɣ tella. Ɣef mumi tettwasemma? Ɣef uḥerfuc. I wacu? Ha? I wacu? Ayɣer yesɛa lbaraka, yesɛa lhiba. Yesɛa lbaraka, ijmeɛ lɛerc-is. Yenna-yas, tajenwitt yexṭan i warraw-iw, tin iḥfan i lɛerc-iw. Alors, kra n win ara tella aqerruy-is, ad iɛass iman-is. Ad tuqmeḍ ara ubrid n lxir. D'abord, zik-nni, nettaɣ lewziɛa i taddart, dɣa ad nejmeɛ akk i lɛerc. Ttusemma la Tifra, tella Aɛezra, tella Tgemmunt, tella Temdect. Ayen Tamdect ttaɣen, ayen tiḥuliyin, Aḥemza yettaɣ deg-s, aḥerfuc yettaɣ, ayen ssbita-agi dɣa, nxeddem azegzaw i tefsut. Après, mi tella ssadaqa, lɛerc, ad d-inin ad aɣ-txedmem ttbita. Ala, nexdem ttbita. Di ddula-ines asmi yella d amuddir, i yella wannect-agi neɣ almi yemmut? Neɣ si ddula-ines yella? Zik, zik, zik tella, zik tella. Nekkni, ayen i d-ǧǧan lejdud i netbeɛ. Tesliḍ? Ayen i d-ǧǧan lejdud i netbeɛ. Ar tura mazal ttasen-d leɛrac-agi d-tenniḍ, neɣ d kenwi kan d arraw kan n taddart? Ar tura ttasen-d leɛrac, ttasen-d même i Lezzayer. Mi ara slen akka, ttasen-d même i Lezzayer. Ttceyyiɛen-d lweɛda i Fransa. Tesliḍ kra n win yeslan i la DR, yettekki i lweɛda-agi. Ul-iw yebɣa-k-id iẓur, aḍar-iw yugi ad yelḥu. A Sidi yedda wa lxir, wi bɣan lḥaǧa ad tt-yeqḍu. A Sidi Ḥend Aḥerquc, a ṭṭir lbaz amellal. Tikli-nnek ɛeddi-tt tlata, drus i tizi n wawal. A Sidi yedda wa lxir, zziyara-tt ad neqbel. D acu yiwwas i txeddem dagi, neɣ yumayen? Yumayen. D acu txeddmem? Ass, ad nprépari, nehni, ad zlun, ad préparin, nehni, ad nsen yiwen yiḍ da, azekka-nni d zziyara, ad ččen lweɛda. Tanusi-agi, d acu, ad nsen kan, neɣ d acu xeddmen deg yiḍ? Asensi, mi d-tennam asensi. Acu lmeɛna-s? Wid yeqqimen ad ččen imensi, da. Ad dekkren awal Rebbi, azekka-nni d zziyara. Cariɛ Tacumart, nusa-d ad nẓur. Ɣer lǧameɛ Uḥerfuc, nusa-d ad nẓur, ad necɛel ticumatin. Ya Rebbi nẓur neqḍa. Merḥba yes-wen ar dagi ɣur-neɣ, zziyara meqbulen, ya Rebbi tẓurem akk teqḍam, ncallah. Ya, ncallah, ṣaḥit. Ya Rebbi kra n win d-yusan ad yawi lbaraka, ncallah. Ad yawi ayen yebɣa. Aḥerfuc, ncallah, ya Rebbi ssadat akk timeɛzuzin, ttḥarabent akk fell-aneɣ, ncallah. Merḥba yes-wen. D acu i ttdan akk medden ma d-asen dagi, d iɣeblan-nsen, neɣ d acu i xeddmen dagi ma d-kecmen ar texxamt-agi, acu xeddmen? Ad kecmen, ad mennin ayen bɣan, ncallah, ad ten-id-iqbel, ncallah, Rebbi d leɛnaya-k. Ad ten-id-iqbel akk, ad ten-id-qeblen akk ssadat, ad mennin ayen i ixuṣṣen, ad mennin ayen bɣan, ayen ḥwaǧen. Nettẓuru, nettẓuru, xeddmen akk lewsaɛi, xeddmen akk, nettẓuru. Ya Rebbi nẓur neqḍa ɣur kulli. Ǧǧan-tt-id lejdud-nneɣ. Sidi, akka. Akka a Ḥemmu, tanemmirt. Ya Rebbi nẓur neqḍa. Ad iḥrez Rebbi akk dderya-nneɣ. Ana yak ad iḥrez Rebbi akk dderya-nneɣ. Nekk ussan-agi tejreḥ tasa-w, yemmut-iyi mmi. Mazal-iyi wayeḍ, ttmenniɣ-as ad yi-t-iḥrez Rebbi, ad t-yerr Rebbi di txilla. Nusa-d ad nekkes lxiq, nusa-d ad nferrej ttebgita. Lḥemdullah imi d-yuɣal sser tamurt, uɣalen-d iɣriben, yekkes kuruna, uɣalen-d akk iɣriben walan arraw-nsen. Nusa-d ad nwali ttebgita, ccayen, ceṭṭḥen, iḍebbalen, xeddmen kullec. Ttebgita akkagi, Sidi Bufgar dagi, zik xeddmen mim dihna ɣur-neɣ. Ttbita-agi-nni, kini mačči d nekk i tt-id-ibedɛen, neɣ d jeddi-nneɣ amezwaru kulli i ɣ-tt-id-yeǧǧan akka, ttẓurun lɛibad cak ɛamayen. Iwacu ɛamayen-agi? Ṭalaben-tt-id lɣaci, donc, cak ɛamayen, yernu zmireɣ ad terreḍ kul seggas, fehmeḍ? Kul seggas, alors, yernu aseggas-agi tura nexdem ttbita. Normalement, nesɛa zzyara neqqar-as azegzaw uḥerfuc. Acu lmeɛna-s? Lmeɛna-s, ma yili ur d-wwiten ara waman deg iweǧǧiben, ḥeqq baba-k ur jdid arna azegzaw, taddart kamil après, chaque taddart tesɛa lewziɛa. Ma ad nsellek afrux n wekcem, ar kkaten d waman. Wagi ḥḍer-as, mačči 10 iberdan, mačči 20 iberdan. Alors, yani, tagi ttbita, c'est tous les 2 ans. Azegzaw-agi, c'est tous les ans, ma ḍelbi taddart. Ma ḥwaǧen, c'est-à-dire. Fehmeḍ? Ayen nniḍen, nekkni ntabaɛ ayen i ɣ-d-ǧǧan lejdud, ur t-nettaǧǧa ara. Nufa-d ass-agi wigi les drapeaux s nsemmi senǧaqat-agi dagi. I wacu i ten-id-tewwim, sefhem-aɣ-d, meslay-aɣ-d fell-asen, d acu lmeɛna-nsen? Tagi d rrda i s-qqaren, rrda uḥerfuc, fehmeḍ? U tagi d drapeau n Lezzayer, tarat, da yeɛni, tagi d rrda i nufa nettawi-tt akka ar ass-agi. Snat, yiwet tagi tt-id-newwi iḍelli, tayeḍ tt-id-newwi ṣṣbeḥ-agi. I wacu, ayɣer yiwet deg yiḍ, tayeḍ ṣṣbeḥ? Wellah ma akini, d lɛada i d-nufa akka, nxeddem-itt, nkemmel-itt akkagini. U lḥemdullah, wellah ay aḥbib win i d-yusan s zzyara s wul-is ar d-iẓur. Azul fell-am. Azul. Walaɣ-kem liwli tessuḍneḍ ssenǧaq-agi. I wacu? Akka qqaren i lbaraka, zzyara, akka. Nwala sudunen, tunẓra. Akken xedmen medden ad txedmeḍ. Tikkelt tamezwarut d-taseḍ ar dagi? Tikkelt tamezwarut. Tikkelt tamezwarut, usiɣ-d di Lqelɛa. Sidi Ḥmed. Acu teḍra ass-agi? Acu txedmeḍ akk ass-agi? Usiɣ-d zzyara kan. Acu tenniḍ? Acu tmennaḍ? Nmenna ad naweḍ akk ar lebɣi-nneɣ, iḥareb Rebbi akk ɣef yimawlan-nneɣ, ɣef wayen nesɛa, fell-awen urkelli. Ay Rebbi tewwim akk lbaraka. Akka. Zzyara-agi, yal yiwen amek i tt-yettwali, kemm tamuɣli s tefkiḍ kemmini. Akka, ssadat, ttqeyyim-iten. Akka. Llan wid ur qqaren ur nesteɛref ara, mi nekkni Allah nesteɛref. Kenwi dagi tettakkem-as azal ameqqran. Nettak-asen azal, d awliya i ssadat, akal-nsen ɣef imegraḍ-nneɣ. Akka, dayen ɣer yiwen usefru. Tigzirt yeɛmer-itt Rebbi, ur yezmir ḥedd ad tt-ixlu. Ɛemren-tt sya d iṣelleḥ, Sidi Sɛid d amezwaru. Sidi Bubekar taneqdalt, cay lelha yaẓra ɣeddu. Teqqim-d i dderya men dderya, i ljedd ljedd. Iwala, neɣ tura, deg wasmi d-cfiɣ nekkini, 93 sna, c'est toujours pareil. Tous les 2 ans, 3 ans, arma tella, yeɛni ssadaqa, d lɛerc i d-iqqaren ad txedmem ttbita. Anwa d leɛrac-agi? Anwa din tajmaɛt n taddart neɣ anwa din d lawan nxedm akkagi? Susum d ccix lǧamuɛa. Netta ara yimiqar, apa netta ad iberreḥ, ad yini belli ilaq ad xedmen lweɛda. Yezmer ad texdem s useggas, yezmer s ɛamayen, yezmer s 3 snin. Ɛla ḥsab ttawil, ɛla ḥsab acu tesɛa taddart. Ça dépend les moyens. Sadiqa yellan. Xaṭer ɣur-k lexbar belli nzellu arma, cfiɣ nezna 42 wakraren dagi. Uked sadiqa. Ini-as a Sidi Sɛid U Muḥend, a lewli seddaw txerrubt. A Sidi Ḥend Aḥerfuc iɛussen lebḥer tamurt, a Sidi ddeɛwa lxir terrem-d iɣriben ar tmurt. Ha-t-an. Wagi d win ttawint temɣarin zik-nni, mi ara iruḥent lǧameɛ Uḥerfuc, imi lǧameɛ Uḥerfuc d wagi, lǧameɛ ameqqran anda xeddmen sbita d wagi, maca Aḥerfuc imḍel lǧameɛ iwsawen i taddart, iruḥ anda tella tiɣilt, inna-yas nekkini ad ḍelbeɣ i tmeḍlem anda qableɣ lɛerc-iw. Wakken ad iḥareb fell-asen. Donc, yella Sidi Sɛid U Muḥend seddaw-as, wwin-d asefru-agi d-wwiɣ akkagi tura. Ad t-id-hduɣ i s kra n win i d-iruḥen ar dagi ar lǧameɛ Uḥerfuc. Ad yerbi, ncallah, tewwim win azuran. Ad yerbi, ncallah, zuren qḍan imdanen. Ad iḥerz Rebbi tarwa akk n yimdanen, ad d-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa, ad d-ifk Rebbi ccafuɛa i lɛamma kamel, ncallah. Rrehba-agi d rrehba lɛali, ad semlileɣ. D awi d-yennan ad mlileɣ yid-k, d-ijak akid-k, awi d-yennan ad nemlil. Ad semlil imdanen, iɣriben, wid yellan i lɛerc ur ttemyagaren acḥal ayagi. Semyagar leḥbab, semyagar les anciens connaissances, wid yemyussanen akk zik. U semyagar akken qqaren awayen yelhan, semyagar awayen n diri. Azal-is i tmetti? Azal-is i tmetti tesdukul, tettekkes lxiq. Zik-nni ma ad ak-d-iniɣ tettekkes laẓ, d amkan anda tettekkes laẓ, zik-nni, zik-nni, zik-nni mi xeddmen ttbita ad lluẓen imdanen. Llan wid yelluẓen, llan wid ur neṛwi ara, mi d-tewweḍ ttbita-agi, rebbun seksu, rebbun aksum, u llan wid irebbun awal daɣen, imawlan n wawal, wid yebɣan ad hedren. À un moment, pour l'histoire, ad ak-d-iniɣ, Fransa teḥbes ttbita-agi, axaṭer c'est un lieu anda ttemyagaren wid umi fetḥen ciṭuḥ, wid umi fetḥen imeẓẓuɣen, fetḥent wallen, ssakayen wiyaḍ. Asmi Fransa tfaq akkenni, teḥbes-itent ttbita-agi i lweqt n colonialisme. Xaṭer ttruḥun di lɛerc ɣer wayeḍ, i taddart ɣer tayeḍ, ula d asin nruḥ ɣer zziyara, mi nu sɛeddayen awal-nsen. Tilawin daɣen i xeṭṭbent i ttbitat. Ferrun timsal i ttbitat, ttafen-d ddwa i lehlak, ttemseqsayen lɛibad, yiwen yessen ddwa, wayeḍ akkagi. Xilla lfayda i tesɛa ttbita, ala lfayda i tesɛa. Ayen n diri yettili ara. D amkan déjà ttruḥun-d lɛibad s ṭṭaɛa d wannuz, ttruḥun-d asin mḍuɛ-as umkan-agi. Xas akken qqaren wacu nettwali akkagi, mi gar-aneɣ numen d lawliya ṣṣalḥin, d imawlan n lxir. Xaṭer ma d-iqqim akka umkan ttẓurun-t armi i yexdem kra n wayen yelhan. Ur ttẓurun ara win akka amkan, kan akkagi baṭel. Xas ur d-necfa ara ɣef umezruy, ur d-necfa ara, ur uran ara, ur nadan i d-nufa, mi ad teẓreḍ kan lɛebd wuɣur steqsayen medden armi d-ttawin deg-s lfayda. Yesselmek. Tura, ma ad ak-d-rnuɣ acḥal n ttbitat yellan di taddart-agi, ad ak-d-iniɣ. Yerbeḥ. Zik lɛerc Tifra, taddart Tifra d lɛerc. Nesɛa setta ttbitat i nesɛa dagi. Am, semmi-tent, semmi-tent. Ad ak-tent-id-semmiɣ. Nesɛa Bu Sebɛa Lḥiǧan. Nesɛa Ɛli Yusef, la famille Uluna, nesɛa Uḥemza, la famille Bugdur, Ucix, la famille Bunsura, Ricqi, Galam yid-sen, nesɛa Uḥerfuc, nesɛa lǧameɛ Tifra, setta i yellan. Imi lɛerc yezmer ad ixeddem setta ttbitat useggas, xeddmen tlata, aseggas-agi ad xedmen tlata, aseggas nniḍen ad xedmen tlata. Daymi, matala, am umkan-agi tura, tewwi-as kan ad tt-xedmen yiwen ubrid i ɛamayen, ṣuɛin-id ad xedmen yiwen ubrid i ɛamayen. Xaṭer zik d lɣaci, d lɛerc i yettqabalen akk les dépenses-nni. Nesɛa snat tsiriyin, nesɛa snat lḥaǧat nniḍen, balak ur tent-id-yudren, i yesduklen akk lɛerc Tifra. Nesɛa yiwet qqaren-as Tiḥuliyin n Ccix, tayeḍ qqaren-as Azegzaɣ Uḥerfuc. Tiḥuliyin-agi n Ccix, xeddmen-as ttbita n Ccix, mi yiwen n useggas daɣen xeddmen-d zellun akk tiḥuliyin. Ma d-iniɣ nekkini almi ɣriɣ taktabt n yiwen urumi, les coutumes de Kabylie, fehmeɣ awal-agi n tḥuliyin, axaṭer nekkni ur neqqar tiḥuliyin, nekkni neqqar tizamarin. Tiḥuliyin, finalement, d tizamarin ula ɛmar nuriw, les brebis, ula ɛmar d-sɛin. Ad ṣeddqen akk ar lǧameɛ, ar ccix-agi-nni, ad d-awin lɛerc Tifra kamel, ferqen-ten s iqerray. Kul aqerru ad yawi nnṣib-is, ur ttaǧǧan ameslux neɣ sin, ma yella wi d-ikecmen d inebgi neɣ ilul-d n mezyud. Aseggas nniḍen d aḥerfuc, zlun-as-d kif kif d izgaren. Qqaren-as Azegzaɣ Uḥerfuc, kif kif ferqen-t akk lɛerc Tifra akken llan, ad awin akk nnṣib-nsen. Wa d wacu yesdukkulen wayen yelhan, u nessaram ad d-uɣalent, nessaram mliḥ ad d-uɣalent tḥuliyin n Ccix akked Uzegzaɣ Uḥerfuc, ad ɣ-yesdukkel, ad yekkes Rebbi aṭṭan deg-neɣ. Ayɣer sɛan tiḥuliyin? Kemmel-d. Tiḥuliyin akked Uzegzaɣ Uḥerfuc, aseggas-agi ad d-meṭṭuɣ d tiḥuliyin qabel d Azegzaɣ Uḥerfuc. Ma xuṣṣen waman, d-wwiten waman deg iweǧǧiben, wallahi lɛaḍim, ar ula mi rnuɣ Azegzaɣ Uḥerfuc, neɣ tiḥuliyin, ma ad nsellek afraq n weksum ar iselxasa qbel ad nuɣal s axxam. Alors, yeɛni, sɛant lbaraka. Ɣur asteqsi, walaɣ belli tjemmam-d ass-agi lweɛda, attan déjà ttaken-d lweɛda dagi. Attan mazal ternu. Ternu lweɛda, d acu i txeddmem mbeɛd? Ad Rebbi tẓur teqqiḍ, ncallah. Txeddmem mbeɛd yes-sen, s lweɛda-agi? I taddart neɣ wacu txeddmem yes-sen? Tagini, lweɛda uḥerfuc, s wass n fnu akk ad d-iga ta. Ayagi tettwaɣ i nefnu ata, ssadaqa, agi d-ttseddiqen. Fehmeḍ? Ma tura ma ad nexdem, ad nekkes akk les dépenses. Ayen yugaren, ad nwali acu ilaqen ad t-nexdem. Ad t-nexdem. Hata, yeɛni, d amkan-agi i nxeddem. Hata, nebna-as lǧameɛ, lḥiwaḍ-agi, lǧameɛ-agi bu sin, anata lbir-agi. Wigi kuli s iṣurdiyen, abrid i d-nxeddem, mačči d lbaki i d-nxeddem, anata abiṭun-agi, par exemple. Voilà, c'est l'embellissement de umkan-agi. Ya Rebbi, ad tawim lbaraka. Amin. Ya Rebbi, ad tefkem lxirat. Amin, incallah. Ya Rebbi, incallah, ad txeddmem, ad tferḥem. Amin. Igerdan-agi ad qqaren, amin, ad sseɣren. Amin, incallah. Ad ten-iǧǧ Rebbi, ad ten-inwer Rebbi. Amin. Ya Rebbi, incallah, ad ten-iǧǧ ad snuren. Amin. Ya Rebbi, incallah, ad yefteḥ Rebbi fell-asen tiwwura n lxir. Amin, incallah. Ad ten-iǧǧ Rebbi d adrum, iketter-asen aɣrum. Amin, incallah. Fell-asen lehmum. Amin. Ya Rebbi, ansa kkan, ansa ɛeddan, ad yefteḥ Rebbi fell-asen tiwwura n lxir. Amin, incallah. Ad yeg Rebbi ad ɣren, ad sseɣren. Amin, incallah. Ya Rebbi, incallah, ansa kkan ad fetḥen tiwwura. Amin, incallah. Ya Rebbi, incallah, medden ad ferḥen, u ad sferḥen imawlan-nsen, incallah. Amin, incallah. Ya Rebbi, ansa kkan d lxir ad ttmagaren, incallah. Amin, incallah. Ya Rebbi, incallah, tewwim lbaraka d liser. Ad yeɛmer Rebbi axxam-nwen d lehna d lxir. Amin, incallah. Ya Rebbi, ansa tekkam, incallah. D lxir ad tettmagarem, ncallah. Amin, ncallah. Ad wen-iḥrez Ṛebbi tarwa. Amin, ncallah. Ass-a tekka, ncallah, ad txeddmem, ad tferḥem. Amin, ncallah. Ya Ṛebbi, ncallah, ad ken-inwer Ṛebbi, ad inwer Ṛebbi dderya-nkent. Amin, ncallah. Ad ken-ihenni Ṛebbi deg yexxamen-nwen. Amin, ncallah. Ya Ṛebbi, ad tawim sser d lbaraka, ncallah. Ya Ṛebbi, tẓurem tennurem. Amin i d-yusan. Amin, ncallah. Amin i d-yusan. Ya Ṛebbi, ad tawim lbaraka. Amin. Ya Ṛebbi, ncallah, tẓurem tennurem. Amin, ncallah. Ya Ṛebbi, ncallah, ad tawim lbaraka. Ya Ṛebbi, akka d-tusam akk ar dagi, ncallah. Amin, ncallah. Nawi ixxamen-nneɣ talwit, lehna, liser. Ncallah, ansa nekka d lxir ad nettmagar, ncallah. Amin, ncallah. Ad ɣ-yesṭer Ṛebbi. Amin. Ad d-yefk Ṛebbi liser. Amin. Ad d-yefk Ṛebbi talwit d lehna. Ad d-yefk Ṛebbi talwit d lehna. Amin, ncallah. Ad d-yerr Ṛebbi lehna. Amin, ncallah. Ad d-yefk Ṛebbi talwit, ncallah. Amin, ncallah. Ad ɣ-yefk Ṛebbi lmendad deg wulawen, ncallah. Amin. Nenwa ad ɣ-d-yefk Ṛebbi ṣṣeḥḥa. Amin, ncallah. Ad ɣ-d-yefk Ṛebbi lehna, amin, ncallah. Ad nettmagar s lxir, ncallah. Ya Ṛebbi, nẓur aqla, ncallah. Amin, ncallah. Igad iqedcen akk dagi, igad ixedmen ttbiyit-agi, meẓẓi meqqer, xilla d-yuzlen ar dagi. Xilla d-yuzlen ar dagi, xilla iɛetben, xilla iqedcen, xilla iɛeẓren. Ad sen-yefk Ṛebbi ṣṣeḥḥa. Amin, ncallah. Ad sen-yefk Ṛebbi lehna. Amin. Ad sen-yefk Ṛebbi tazmert d tzemmurt. Amin, ncallah. Ad ten-yemneɛ Ṛebbi deg wayen ugaden, ncallah. Amin. Ad ken-yemneɛ Ṛebbi deg wayen tugadem, amin, ncallah. Lefser d lbaraka, ass-a tekka ad teddu yid-wen, ncallah. Amin, ncallah. Ya Ṛebbi, ncallah, akken tɛawnem ar lxir. Akken txedmem, akken tqedcem, ncallah, ad tawim lbaraka. Amin, ncallah. Ncallah, ad wen-yefk Ṛebbi ṣṣeḥḥa d lehna. Amin, ncallah. Ya Ṛebbi, ad tawim sser d lbaraka. Amin, ncallah. Ya Ṛebbi, ass-a tekkam d laman. Amin. Ya Ṛebbi, ass-a tekkam d lxir. Amin, ncallah. Ad tecmam f lxir, ya Ṛebbi, ad tettmagarem lxir. Amin, ncallah. Taẓrem. Amin, ncallah. Tusam tɛetbem, txedmem, tqedcem. Ncallah, ya Ṛebbi, ad tqedcem di lxir. Amin, ncallah. Baraka. Ad wen-yefk Ṛebbi ṣṣeḥḥa d lehna. Amin, ncallah. Ya Ṛebbi, ncallah, akka tɛemrem amkan-agi. Amin. Ad yeɛmer Ṛebbi amur-nwen, ncallah. Amin, ncallah. Akka tɛemrem amkan-agi, ya. Ad seksu. Akken ad ččen ukelli medden. Ata. Laca nṣfur, tura nṣfur. Si la chef dagi. Laca dagi nella, dagi nṣfur ukelli, ččan ukelli, nruḥ newwi-d ar da, nsers-itt-id dagini. Ṣṣbeḥ-agi nuɣal daɣen ṣṣbeḥ-agi nerna-d ar da nniḍen. Après nekcem-d ar dagi, nkumasa, laca nexdem akk lxeḍra, nexdem kullec. Ṣṣbeḥ-agi nkumasa daɣen seksu. Hata tura, ya Ṛebbi tbum akk lbaraka. Ilaq religieuse. Normalement religieuse, xaṭer ukni nuqta mi lejdud-nneɣ ttafen-d nxeddem akkagi ttebyitat. Mkul lweqt nxeddem-itent akkagi. Llan imukan dagi, amek i s-neqqar ukni, leǧwameɛ ssaddat. Akka. Ssaddat, donc, ma xemmel ttebyita dinna, ad nexṣer place ma tella, ad d-nini, à peu près kan akkagi, 10 melyun, ukni 20 melyun. Ça veut dire, dayem yettili amkan-agi yettxelliṣ kullec iman-is. Tu vois? Alors tella lbaraka. Ma tella ad fetren seksu, ad ugaden ad ixaṣ, et à la fin de compte, ad d-yas, Allah ibarek, d lpilat. C'est un plaisir. Alors, nekkini, ma ɛla kulli ḥal, mačči taddart-agi, mais deg Iflisen. Deg Iflisen, aql-i usiɣ-d ar dagi d xwali wigini. Nekkni, tmurt-nneɣ, nxeddem tlata ttbitat useggas. Zerdat. Nxeddem tlata useggas. Yella uccix, yella uḥerfuc, yella uḥemza, yella Yusef, yella Usebɛa Lḥiǧa. Yiwen useggas ad xedmen tlata, aseggas nniḍen ad xedmen tlata nniḍen. Wulfen akkagi mkul aseggas ad d-tas tmurt-nneɣ, nettcebbiḥ-iten, nutni ur ɣ-ǧǧin ara. Lɣaci ttruḥun, ttruḥun-d ama i Wagennun, ama i Miẓrana, ama deg Iflisen, ama ɣer Lqahra, akkin deg uzaɣar, ama ttruḥun-d lɣaci zik, surtout aṭas. Ttruḥun zik, ad ṭṭfen yiwen, ad iruḥ ɣer ssuq, ad iberreḥ s leflani, mbeɛd deg umkan flan, après lǧemɛa ad ziyara, et tout. Ttruḥun même ar Sidi Mḥend Saɛdi, Miẓrana. Nwulef nxeddem lecɣal-agi-ni, ǧǧan-aɣ-tt-id lejdud. Nekkni netbeɛ-iten, nxeddem-itt. Évidemment, ttbitat am akken neqsent cwiya par rapport ar zik. Meɛna, amkan-agi, comme le Covid-nni, presque mkul aseggas. Ma iɛeṭṭel ɛamayen ad s-xedmen. Wagi Sidi Ḥmed Aḥerfuc, ad d-nefɛ Rebbi s lbaraka-s. Akka i d-usan akk ar dagi, deg Rebbi zuren qḍan, deg Rebbi wwin akk ayen yelhan, ncallah. Acu nxeddem da? Aql-aɣ nlehhu akk cwiya, nferḥ akk da, xemna dagini, lwad ack-itt, nelha. Si dagin dagini. Necɛel-itt dagini, dagini, ad s-nedɛu ayen nebɣa ad ɣ-t-id-yefk. Usiɣ-d talwa dagi deg Uḥerfuc, telha, d tameqqrant, akka wihin. Aql-aɣ nusa-d ad tebyiṭ-agi Iḥerfac, dagi d ayis, d leḥbab-nneɣ, d ayis, d idammen-nneɣ. Dagi yiwen ixeddmen tamedyazt teqbaylit trumit, ama ɣef la JSK, ama ɣef ddunit, ama ɣef inɛani. Awen-d-awiɣ yiwen ɣef ddunit. Nniɣ-as zzman-agi d yir axṣim, yeṣɛeb, yettḥeccim, yedduli bab-is aṭas. Bab-is am ddin meɛqul, d amuḍin seg wul, ixuṣṣen ad irefqeɣ. Mi muqleɣ seg iman-iw, i tneqqes tezmert-iw, nnuṣ seg wudem yekfa. Nniɣ-as a wi ddren, a wi ddren, a mi walaɣ. La ṣṣat lmeɛtub, la seg unnar n Buɣalfa, s kra n wanda yella umuḍin, daxel tmurt, berra tmurt, s tqudam i tsamar, deg uxxam i d amɣar, ad sen-d-yefk Rebbi akk ccfa, ncallah, ya Rebbi. Ad ig Rebbi kra win d-iṣeddqen, ad taweḍ bab-is, win yesɛan, ad s-iḥerz Rebbi, win ur nesɛi ara, ad s-d-yefk Rebbi, imuḍan ad ten-yesseḥlu Rebbi, imuḍan n Rebbi ad ten-yesseḥlu Rebbi, wid itweffan, ad yessifses Rebbi fell-asen, wid yeɛyan mliḥ, wid i tḥuza akk tmessuk, ama d tin n yilindi, ama d tin useggas-a, ad ig Rebbi, akken qqaren amkan-nsen di lǧennet, aql-aɣ nedɛu-yasen s ṛṛeḥma. Wigi yakk i d-yusan ar zzyara, Sidi Ḥend Aḥerfuc, ad d-yenfeɛ Rebbi s lbaraka-s, d lawliya ṣṣaliḥin, deg wasmi d-necfa, d taqcict tamecṭuḥt ufiɣ-tt-id tella, lwaldin-iw ufiɣ-tt-id llan. Bon, nusa-d i Wehran, ad neḥḍer tameɣra-agi, lweɛda. Donc, ça fait plaisir. Ncallah kul aseggas ad nettas, ad nettaf ccɣel-agi, tameɣra-agi. Ça nous fait un grand plaisir. Voilà, ça nous fait un grand plaisir imi neḥḍer. Voilà, pour tout le monde, donc, ncallah. Merci. Tanemmirt. Ay Rebbi, nẓur neqḍa, nura neḥla. Ay Rebbi, ncallah, wa i d-yusan akk zzyara meqbulen akk akken ma llan. Ay Rebbi, ncallah, newwi kul baraka, u kunwi ad tawim lḥeqq-nwen. Azul fell-awen, lwadaya. Après, ma tebɣam ad d-tasem ad teččem seksu. D awal lxir. Acu txedmeḍ akk kečč ass-agi? Acu nexdem? Ass-agi nečča seksu, nerna ad neqqim. Axir fell-awen, s lferḥ ameqqran nusa ɣer Sidi Ḥerfuc. Wid ixedmen ttbit-agi, ad ten-iḥrez Rebbi, ncallah, s teɣzi n leɛmer-nsen, leɛmer ameqqran. Tanemmirt-nwen. Azul fell-ak. Amerḥba yes-wen a Tifra. Fell-awen, ncallah ad tili telha tameɣra, ttbita-agi. Asem-d ay aẓra, walimt acḥal yelha. Bye. Azul fell-awen, Beur TV ɣer Tifra, ttbita-agi, Ḥerfuc. Ncallah ad teffeɣ ttbita lɛali. Azul fell-awen ar dagi-nni, ar Tifra, ar lǧameɛ Uḥerfuc, ya Rebbi ad teffeɣ ttbita-agi-nni, lehna. Ya Rebbi ad tt-in-iḥurben akk fell-aɣ, ad d-ifk Rebbi lehna. Ncallah. Amin. Dda Muḥ Saɛid, ad k-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa, ad k-ifk Rebbi lehna. Ad k-ifk Rebbi tazmert d tzemmurt, ncallah. Nefreḥ imi ɣ-d-rnan nnuba-agi, nefreḥ. Aḥeqq Rebbi, yeɛni, ferḥeɣ mliḥ, mliḥ. Walik lḥamid a Sidi Rebbi. Imjuhad yettcehden, ḥellan tamurt akken ilaq lḥal. Nuni cebbḥen tamurt. Yella usefru ass-agi? Sidi Rebbi ɛawen-iten, walik lḥamid Rebbi yella. Aziɣ. Imjuhad ass-n mi ffɣen, s Rebbi nedhen lbidda d lemmas. Ffɣen deg wass n ttlata, cfiɣ am ass-a, bexlaf irgazen d tissas. Lembat-nsen di lexla, iḍes ssaɛa, ccif yezga d aɛessas. Lmakla d ayen yelhan, bexlaf akesfan, sɣur Rebbi asen-d-ittas. Llebsa-nsen d taburqact, cban di ṣṣif uɣilas. Ma d Lezzayer ḥellan-tt-id, rnan-d cciɛa leǧnas. Ad d-nawi taqsiṭ s lqanun, ɣef win iznuzun ayetma-s ar lekfar. Win ad ddin-is d ameɣbun, lǧennet meḥrum, Rebbi mačči ad as-yeɛfu. Ass n ssebt ɣef 7, akerṭuc yebda deg udrar Akeffadu. Nerra-ken-id ar Tifra, niɣil d lehna, dinna ara d-nesteɛfu. Fransa tefka-tt s lqewwa, mkul lǧiha, tewwi-d ula deg Urbibba. Mi d-iffeɣ Ɛemru Yusef, ccif n yilef n yisbi Fransa. Tameṭṭut refd afus-im, ad igzem yiles-im, ad d-tiniḍ acu ččan da. Di Jiptrid d Wezniq, rṣas yeddeqdiq, d tin i d tagnit n lemḥasba. Ayetma nezza nerɣa, s lgaz n lbumba, d ttarix ara d-neḥyu. Tafat tekka-d ɣef lebḥer, Ben Bella d Ḥider akked rebɛa n zzuɛama. Fransa atta tewhem amek ara texdem, txeṣṣer i tyita tečča. Tiḥdayin yelha lkuraǧ, lǧennet teḥwaǧ xilla i yebɣan lmuta. Sut ttmaq akked aǧar begsent lɛesker mi ffɣent ar deg Fransa. Mi wali lɣaci acḥal nferḥ, ttekksen-aɣ lxiq, nḍaq. Imi mi wali BRTV acḥal ferḥeɣ. Ami tt-id-bḍiɣ. Ṣafi tagi d taddart Tifra. Usiɣ-d ar da. Imi ana ferḥeɣ mi d-ufiɣ BRTV. Ad ken-iḥrez Rebbi a gma. Ay Rebbi, aniwer terram d tafat. Usiɣ-d ama ad zureɣ, ad awiɣ ddeɛwa lxir i warraw-iw, i uxxam-iw, kra d-yusan akk ar da, ad n-iǧɛel Rebbi am icerfan taḍuṭ wa, ad idel wa, ad yesdukkel Rebbi lxir wa, warraw n Lezzayer, ad yerfed Rebbi nneqma, ad d-isers Rebbi ṛṛeḥma. Kunwi d BRTV, ad ken-isbedd Rebbi, ad ken-iceɛceɛ Rebbi, ad ig Rebbi awal-nwen, ansi d-tɛeddam ad imɣi. S ufus-ik a Rebbi. Nna Faḍma, azul fell-am. Azul a Ḥemmu. Ass-agi nufa-kent-id dagi tqedcemt, txedmemt seksu, lwaba. Meslay-aɣ-d ɣef leqdic-agi, amek i theggamt, si melmi tebdamt aheggi? Waḥed 15 yum-agi mi nkumaṣa. Déjà neftel seksu. Nettxemmim akk nusa-d nzazeg akk lḥala dagini, nseyyeq, nḍumm akk iḍumman, nessared la vaisselle, axaṭer la vaisselle mačči ciṭuḥ. Iseksuten, iqaṣanen, tibeqsayin, ama tiɣenǧayin. Acḥal d-iẓuren ass-agi lɣaci, ma ḥsab seksu, acḥal i teẓriḍ, acḥal d-iẓuren? Mačči d Acḥal i txedmem leḥsab kunwi n zziyara, neɣ? Nekni, tura kikri, mi d-usan imẓuren akk ur nezmir ad nexdem leḥsab. Xala ad d-ittas, Allah ibarek, ur zmireḍ ad tḥesbeḍ, yeɛni. Leḥsab-nwen kunwi, acḥal i Nekni, bon, kra 600 d-yusan, ad ttwaṣiḍ deg ṣṣbeḥ. Mačči yellan. Hat bɣen kra 600 lɛibad. Amek i tettheggimt kunemti? Amek i wen-tettheggimt akken ad tawḍemt ar temsalt-agi? Tura tamsalt-agi. Amek i d-ttasen wa d-yinin akken ɣef ad nensa isensi? Aha. D irgazen i d-yettkumandin, ma d-isidin ad xedmen ttbita-agi-ni. Ala xaṭer tura uqbel akk, yeɛni, lkuvid-agi-ni, kul ɛamayen i tt-nxeddem. Aha. Tura tikkelt-nni, mi d-yella lkuvid, kul ur tt-nexdim ara. Umseḥ tikkelt-agi-ni, mi d-nejmeɛ nekk warraw-is di lɣerba, décidin ad tt-xedmen. Aql-aɣ, lḥemdullah, yeɛni. Nitni ad d-inin, kunemti ad tebdum f leqdic. Nekni, tura nutni ad d-siwlen, mi la lḥaǧa ad nexdem akkagini, nutni ttcawaren-aɣ, irgazen ttcawaren-aɣ, acu ilaq ad nexdem. Aha. Nekkenti daɣen, kif kif, nutni ssuq n berra, umseḥ nekkenti ad nkumandi acḥal n seksu ilaqen, acḥal n zzit ilaqen, acḥal d ayen. Kunemti ad sen-tinim d acu i ilaqen, neɣ ad d-qḍun, kunemti? Ad d-qḍun, illa wanda ad d-qeṭɛen, nekkenti s tlawin. Mbeɛd, yal axxam ad d-yas, neɣ kunemti i yettxefiren kan wway-gar-akent? Amek i tettxefirem tilawin? La famille, la famille akk, ḥerfuc ilaq ad d-tas urkulli. Yeɛni, lukan lebɣi, même wid irkulli di Lezzayer, di kul, ad d-nejmeɛ urkull. Anwa iqedcen, wa yilin ar tuggi, anwa yilin, kemm ay ixtiren, neɣ yal yiwen volonté? Urkulli la volonté, yeɛni, la famille-ines daxel. Uma beṣṣeḥ ad sen-ibarek Rebbi, même igad i ɣ-d-iqerben urkulli, ttasen ttɛawanen-aneɣ. Ama d arrac, ama d tilawin, tiḥdayin, yeɛni, lḥemdullah, même taddart-nneɣ akk tettɛawan-aneɣ. Asteqsi wi yesteqsayen, i wacu i tettruḥum ar dagi? I wacu d-tusam ass-agi ar dagi? I wacu txedmem akk lwada-agi? Nekni lwada-agi nxedm-itt, axaṭer tagi ǧǧan-aɣ-tt-id lejdud-nneɣ. Fehma? Am yimi, am lmulud, ma s-nxedm imensi, am tɛacurt, am lɛid, akkagini i yettusemma ɣur-neɣ. Ma d-yas akkagini lawan-agi, ma d-yas akkagini lawan-agi-ni, bibeḍ ɛami ilaq ad tt-nexdem. Nwala aṭas n tlawin i yeččan ticemmayin dahi, ddawa lxir, tettasemt-d yal lǧemɛa akkagi neɣ di lweqt-agi i tettasemt? Xaṭi, nettas-d deg wass nniḍen. Tettasemt deg ussan nniḍen ar dagi? Letnayen, lexmis, win ixaqen ad d-yas, ad d-ikkes aful-is dagi, ad idɛu i Ssid n wemkan, ad s-d-ifk ṣṣber, ad s-d-ifk leɛqel, ad s-d-ifk, ad s-iḥrez tarwa-s. Tebɣa ad d-tiniḍ ma yella yiwen ixaq deg uxxam neɣ yesɛa iɣeblan ad d-yas amḍiq-agi akken. Beɛda nekkenti s tlawin, nettruḥu-d, mi beṣṣeḥ même lɣaci, Allah ibarek, ttseddiqen, ttseddiqen-d izgaren, ttseddiqen-d akraren, seksu, zzit, lxeḍra, yeɛni, ulaḥedd acu ixuṣṣen. Yeɛni, mačči ḥaca wid-nni kan, akk tigzirt kamel win islan, même tura iberraniyen, seččamen-d iman-nsen, ferḥen s wagi lxedma-agi, ttasen. Amek i twalaḍ ass-agi kemmini, aṭas i d-yerzan ar dagi, amek i twalaḍ kemm ass-agi? Aṭas i d-yerzan, yernu ma leqdic, yerni iwenneɛ, d ayen igerrzen maḍi. Ama teḥdayin, ama warrac sserbayen i berra ṭṭɛam. Iɛedda wass akken i yella. Yeɛni, tura mačči d ad cekkreɣ iman-nneɣ, bṣeḥ keččini s tiṭ-ik twalaḍ acu iɛeddan. Neɣ ala? Ha? Teɛǧeb-ik? Teɛǧeb-iyi, igerrez. Lḥemdullah, ncallah, kul aseggas ma s-nexdem ad tiliḍ a Ḥemmu. Keččini i d tafat-nneɣ. Keččini a mmi i d lferḥ-nneɣ. Xaṭer llan kra, yal yiwen amek i tt-yettwali temsalt-agi, wa tt-yettwali d ddeɛwa n lxir, wa tt-yettwali d asteɛfu, wa tt-yettwali d tadukla. Mkul yiwen amek i tt-yettḥemmil. Lameɛna nekkni ass-agi-ni tella tdukla, ay acu tella tdukla? Xaṭer ad yili yiwen tcedhaḍ ur teẓriḍ ara, ur tessineḍ ara, ass am ass-agi ad t-id-tafeḍ, ad tqeṣṣreḍ akid-s, ad tekkseḍ akid-s lxiq. Yeɛni, ayen akken i tettrajuḍ ad teẓreḍ, akka am kečč, aql-aɣ-k-id, tusiḍ neẓra-k, nefreḥ yes-k. Acu ara tiniḍ i warraw n taddart ass-agi? Acu ara sen-nini? Ad ten-id-yehdu Rebbi, ad ikkes Rebbi yir ṭṭbiɛa deg-sen. Fehmeḍ? Ad ten-yawi Rebbi d iberdan n lxir, ad ten-yawi Rebbi d iberdan n lewqam, ncallah ur ttaǧǧan ara tajaddit-nsen ad truḥ. Tanemmirt tameqqrant. Merḥba s yis-wen imi d-tusam ar tebdit-agi Ḥerfac. Amek leqdic-agi? Attan nɛawen akk seksu, nɛawen akk s les légumes, ukli, akk acu nezmer ad nɛawen, nferreḥ mliḥ imi tella tebdit-agi. Ça fait 4 ans i nettraǧu tebdit-agi à cause de le Covid, ur nexdim ara tebdit-a. Et nferreḥ mliḥ imi nexdem-itt aseggas-agi. Tura, amek i d-tufiḍ ass-agi? Twalaḍ? Ack-itt, ḥemdullah, llan lɣaci, usan-d akk. Nefreḥ, nɛawen akk iḥerfac, nɛawen akk lɣaci usan-d ɛawnen-d. Et nseddi-t ack-itt. Ṣaḥit. Et n Fransa, et pourtant, j'ai pas oublié mes traditions. Ad tt-nkemmel amek xedmen akk imawlan-nneɣ. Xaṭi, nettas-d akk i tbitawat i ixedmen ukli dagi, i yeẓra ukli, d iḥerfac akk i tt-ixedmen, akk ṣḥab taddart ukli. Nusa-d ack-it ass-agi, llan usan-d xilla n lɣaci am iḍelli am ass-agi. Nusa-d bac ad nɛiwen ukli, nxedem akk seksu, nxedem akk, nella nserbay ukli seksu i wid d-yusan ukli, am yinebgawen, am ṣḥab taddart ukli, ack-it. Ah, bien sûr. Dɛawat lxir ukli, ncallah, ncallah ziyara meqbulen ukli mi d-tusam ukli, ncallah, ṣaḥit. Ad yelli Rebbi tiwwura i imeḥbas. Ad ffɣen, ncallah. Leɛnaya n bab n umkan, ad Rebbi yefteḥ-asen tiwwura, ad ffɣen akk, ad nnejmaɛen akk ar ixxamen-nsen. Azul. Azul fell-ak a Ḥemmu. Seg Mezdurar ar dagi? Ah oui, seg Mezdurar ɣer dagi. Premièrement, sinon tanemmirt akk i yimezdaɣ-agi n Tifra. Iɛǧeb-iyi lḥal acu xeddmen akkagi, ça fait plaisir, les rencontres am tigi dagi, nemlal-itent. Sɛiɣ ameddakel-iw dagi, usiɣ-d nudaɣ-d fell-as, ufiɣ-d la rencontre am tagi, rreḥba-agi. Acu twalaḍ ass-agi, kečč, twalaḍ ass-agi? D ayen yessefraḥen aṭas, aṭas, les rencontres am tigi dagi, parce que nesɛedda ɛamayen-nni n waṭṭan-nni n Covid iḥebs-aneɣ aṭas. Les rencontres am tigi dagi, lɣaci d myussanen, aql-i teẓriḍ si balak waḥed 150 kilomètres ar dagi. Iɛǧeb-iyi lḥal, ça fait plaisir, les rencontres am tigi dagi, d ayen yessefraḥen aṭas, aṭas. Tanemmirt a Ḥemmu a yemma, ṣaḥit. Aql-i nusa-d ar lweɛda s uḥerfuc. Ncallah d lweɛda ad d-yawin ayen yelhan, lxir. U aql-aɣ, ha? Ttaseɣ deg wasmi meẓẓiyeɣ d amecṭuḥ. Nekkini, puisque zedɣeɣ di Tifra. Donc, mi yella akkagi, yeɛni, lweɛda akkagi, nettruḥu-d. Tettawi-d timlilit gar warraw n taddart, tettawi-d daɣen. Ah oui, ar taddart kamel, nwalef nettruḥu-d ar dagi, yeɛni lḥaǧa yelhan, lḥaǧa yessefraḥen, puisque d lbaraka, akken qqaren lejdud, lbaraka n lweqt-agi, ncallah d ayen yelhan akk ad d-tawi lweɛda-agi. كاين حاجة اسمها la solidarité. الزردة هذه c'est une tradition اللي كاينة في كاع l'Algérie. على كل حال هنا يعيطوا لها الزردة، كاين اللي يعيطوها الطعام، كاين اللي يعيطوا له النوال، من جهة تيبازا، كل بلاصة كيفاش تعيط لها. هاد الزردة هذه الناس تتلاقى، c'est un lieu de sociabilité، تتلاقى، يفريو المشاكل تاعهم، يتعاونوا، اللي عنده يعاون اللي ما عندوش. Surtout بكري، c'était الناس كانت مخصوصة بزاف، et ben voilà, ils partagent. Ah, la notion du partage. Ce qui fait que les Algériens, بهاد la culture هذه تاع le partage، هاد les valeurs هذوم اللي ترباو عليهم، اللي جاية من الجدود، قدروا يريزيستيو للاستعمار، يحاوزوا الاستعمار. Et la culture politique اللي جبناها من littoral africain، ال PP راهو تبنات على هذا l'héritage هذا، l'anthropologie هذا، l'héritage anthropologique تاع اللي مبني على المعاونة، المساعدة، مبني على la solidarité، مبني على التكاتف ما بين les Algériens. Akken d-yenna Fetḥi, c'est un moment de partage, solidarité, anda ttemlilin yimdanen merra, i wakken ad partajin des moments de joie autour de n seksu, voilà. Et c'est pour ça ilaq ad nesseḥbiber fell-as. الديمقراطية تنجح dans une société وين كاين une vie communautaire riche. احنا في الجزائر il faut maintenir هاد l'héritage هذايا. النظام السياسي وكاع الأنظمة كي تحب تقتل الديمقراطية في الشعوب، تقتل هاد الثقافة هذه تاع la solidarité، هاد la vie communautaire، هاد الحياة الجماعية. Si on veut صح ندخلوا la modernité politique هكذا، ندخلوا لها بطريقة صحيحة، يلزم نتكاو على l'héritage تاعنا. Ça, c'est très important. Yelha, yeɛǧeb-iyi, wellah ma tteffɣeɣ anda nniḍen, ɛad yeffɣen. Voilà. Lḥaǧa yelhan mliḥ, mliḥ, bac azekka, même la jeunesse, asmi ara d-kkren, ad walin belli xedmen ttebiyat, ad continue ad xedmen ttebiyat, am akken i ǧǧan lwaldin-nneɣ zik, bac ad nleḥḥu deg wass anda akken leḥḥun lwaldin-nneɣ. Ṣṣḥab-agi n Tifra, tenṣaḥ-aɣ, teṭṭef-as, d lɛibad lɛali, ur ttun ara ayen xedmen lwaldin-nneɣ, ayen xedmen imɣaren imezwura n zik, lwaldin-nneɣ, c'est déjà telha mliḥ, mliḥ. I wigi irkel iqedcen, wigi ixedmen ayen bac ixedmen lmakla-agi, ama d tilawin ma d irgazen, ad sen-d-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. D lḥaǧa yelhan ixedmen mliḥ, mliḥ, lḥaǧa yelhan mliḥ, mliḥ ixedmen. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ncallah kul aseggas ad nettemyagar dagi lxir. Ad nettemyagar dagi ṣṣeḥḥa d lehna, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Usiɣ-d uḥerfuc ar tebyirt-a. D acu txedmem ass-agi? Nečča seksu, nečča nefṭer. Yeɛjeb-ak lḥal? Ah. Temlaleḍ akk imeddukal-ik? Ah. Acu as-d-tenniḍ, acu asen-tenniḍ i yimezdaɣ n taddart? Ṣaḥitu. Azul fell-ak. Azul. Kečč ass-agi i isewwen akk lqut-agi, amek i txedmem, amek i theggam, amek? D nekkini i isewwen lqut-agi. Alors, la préparation, on a préparé iḍelli tameddit. Ɣef 6. Alors, toute la nuit. Armi d ṣṣbeḥ-agi ɣef 11. Txedmem leḥsab, ilaq acḥal annect-a, neɣ txedmem kan win d-iɛeddan, ilaq s leḥsab, neɣ? C'est normal, s leḥsab. Nxeddem à peu près la quantité, lɣaci acḥal ara yilin. Acḥal les parts nxeddem, par exemple? Les parts nxeddem 4725. Nxeddem alma 4000 lɣaci ad d-yasen? Ah oui, nxeddem 25 iqaẓanen. Ttbiyit-agi uḥerfuc, di Rebbi, ncallah, win i d-yusan ar dagi iẓur iqḍa, d tikkelt akk tamezwarut i d-usiɣ. Wallah, d tikkelt akk tamezwarut i d-usiɣ, c'est la première fois. Ufiɣ-d lḥala telha, acki-tt, franchement, c'est magnifique. Yeɛǧeb-iyi akk lḥal. Kecmeɣ akk lǧameɛ-agi dagi, ma tteffɣeɣ, tteffɣeɣ ara. Ilaq ad dewwareɣ kan dihinna. Aql-i usiɣ-d talwest-iw, tislit-iw, sin n warraw-iw. Ussan-agi akk i d-nusa akk i Fransa, neɛya ciṭuḥ. Xaṭi, nusa-d i Covid-nni, yeṭṭef-aɣ da. Yagi, ɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen. Ad Rebbi, ncallah, tẓurem teqḍam. Ad yuqem Rebbi ṛṛay-nwen, isuk Rebbi sseɛd-nwen, isuk Rebbi lɣefla-nwen. Ad wen-d-iheggu Rebbi uqbel ad tnexsem, ad wen-d-ifk Rebbi tusa ad tettqabalem, ad wen-d-ifk Rebbi talaba n sser, ad wen-d-ifk Rebbi sser d liser. Ad Rebbi, ncallah, ad txeddmem, ad tferḥem. Tusam-d bxir wa ɛla xir, ad tuɣalem bxir wa ɛla xir. Wagi d jeddi-s n temɣart-iw, ad tt-yerḥem Rebbi. Nusa-d ad nẓur akk ass-agi, kunwi mreḥba yes-wen, nniɣ Rebbi ncallah tewwim zzyara tameqqrant, tewwim lxir, sser, lbaraka. Ncallah ad ig Rebbi lmiti-nwen, ad tt-iceɛceɛ Rebbi mkul tamurt. Ig Rebbi ad txeddmem, ad tferḥem. Lani ig Rebbi, lani bumkan akini. Wid d-yusan ẓuren, cekran-d aṭas, aṭas. Nferḥ mliḥ yis-sen. Tatan tɛedda acki-tt, ur ci ixuṣṣen. Lmakla ččan akk medden, lxir yugar, nferḥ mliḥ. Ilaq ara nugad ciṭuḥ, balak f lḥamu-agi tusa, finalement, atan yefka-d Rebbi acki-t. Ruḥen lḥaṣun, akka daɣen, ad rnuɣ ad cekkreɣ tilawin-agi neɣ ixedmen xilla, cekkreɣ mliḥ mliḥ, sɛant lkuraǧ. Iḍ kamel msakit qqiment dagini, ad sewwayent dagini, rnu ass kamel daɣen. Ad rnuɣ ad cekkreɣ dagini Wagi inawen akk dagi, irgazen-agi, tout ça. Ad cekkreɣ cuisine ixedmen akk, ad tkemmleḍ kamel dihin. Voilà, ad cekkreɣ akk tout le monde. I wazal-is? Amek ça veut dire azal? Azal i yesɛa. Azal i yesɛa, si zik déjà, il est connu, dagi-nneɣ, ttruḥun-d lɣaci aṭas. Si zik ttruḥun-d ɣur-s, ḥemmlen-tt bda-yagi-ni, ḥemmlen-tt lɣaci. Lɣaci ttruḥun-d partout. Dayem tettɛeddi, yeɛni, tranquille, tettɛeddi s lferḥ, tettɛeddi, lɣaci ttseddiqen-d, u ttnawalen tout ça. Voilà. Awal-ik i warraw n taddart. Warraw n taddart, aṭas n ṣṣeḥḥa, ruḥen-d ɛawnen-aɣ akk, aṭas n ṣṣeḥḥa, ɛawnen-aɣ akk taddart-agi. Fkan-aɣ-d akk ddma, ɛawnen-aɣ. Zik ttɛawanen-aɣ, mačči am tura. Ad neckeṛ aṭas, ad cekkreɣ tout le monde, hada ma kan. Asma-k, azul fell-ak. Azul fell-ak, merḥba yes-k, taddart-agi-nneɣ, tmeɣra-agi-nni, tafaska-agi d-heggan iḥerfac di taddart n Ɛezra, taddart Tifra en général. Tazwara, tafaska-agi anda tt-nsers? Timetti, tasreḍt, anda tt-nsers tafaska-agi, timlilit-agi? Tafaska-agi, nezmer ad d-nini, à la fondation du village, il y a eu des imdanen, yeɛni, i yesɛan la notoriété, ils ont défendu le village. À la fondation du village de Tifra, donc, imdanen-agi-nni, uḥerfuc-agi, u ccix, ainsi de suite, c'est les fondateurs du village. Donc, d wigi i iḥurben ɣef taddart-agi-nni, di teswiɛin anida yella-d unekcum, nekkni tamnaḍt-agi-nni teqreb ɣer lebḥer. Donc, on a reçu tout, kra Iṭerkiyen, Aɛraben, Iṛumyen, c'est tout. Ça a commencé depuis les Phéniciens ar ass-agi. D'ailleurs, di taddart-agi-nni, il y a des grottes de Oussar di Ssaḥel, anida il y a des transcriptions libyques qui datent de 3000 ans avant Jésus-Christ. Donc, d amezruy lqayen, taddart-agi ur d-yunf ara kan iḍelli. I wacu ass-agi? Ass-agi, donc, leqdic-agi-nni, déjà ma tesliḍ belli la festivité-agi-nni, tafaska-agi-nni, tettili-d mkul ɛamayen, le dernier week-end du mois d'août. Acimi? Parce qu'il y a d'autres saints nniḍen qui ont leur tour à faire. Aseggas-agi d uḥerfuc, aseggas nniḍen d uccix, et ça va faire le tour du village. Donc, am akken i d-ihḍer Jean Servier, di les portes de l'année, ɣef taddart-agi, ce qu'on appelle la tradition de pluie. Donc, uccix-agi, tabuqalt uccix, c'est une, ttsufuɣen-tt-id akken ad d-iwet ugeffur. Xeddmen ttbita, akkagi, inatan. Dagi daɣen, c'est dans le même cheminement, aseggas-nni deg ur ixdim ara uccix, ad ixdem uḥerfuc. C'est comme ça qu'il y a eu une symbiose. À l'origine, c'était la famine. Donc, ilaq ad xedmen akkagi, akken igellil ad yečč am umerkanti. Tidet n wass-agi spirituel, ad tt-nsemmi, bnadem ruḥen-d ad steɛfun, ad bdan ddeɛwa lxir, dagi d aɣ-d-meslayeḍ deg unnar-agi, neɣ ruḥen-d ad mlilen kan, ad dduklen, ad ččen, akka d-tenniḍ, ad meslayen f iɣeblan n taddart, f iɣeblan-nsen, ili ula d yiwen wagi. Ass-agi tura ad d-mlilen yerkulli. Lɛerc, tzemreḍ ad d-tiniḍ, mačči d taddart Tifra kan, c'est ouvert à tout le monde, ama d Iflisen, ama d At Wagennun, ttasen-d akk ar dagini. Donc, déjà, ad mlilen, c'est une thérapie de groupe, ad mlilen imdanen, ad meslayen. Tis tnayen, acḥal n lɛibad ur mẓaren ara, wa yella di lɣerba, wa yella deg dinatan. Donc, taswiɛt-agi-nni semyagaren-id, yerna ad ččen tagella d lmelḥ. Di la tradition n Leqbayel, ma kini yiwen nečča tagella d lmelḥ, donc tɣelli-d tegmat, tɣelli-d lemḥibba, donc ddukulen imdanen ɣef ccɣel, ɣef ṛṛay. Di zik-nni, tamurt n Yiflisen d winatan, sɛan tajmaɛt n 12, ttemyagaren akk Yiflisen, en cas de famine, en cas de guerre, en cas de, ttmeslayen ɣef tlufa bac ad tent-qablen. Ddeɛwa lxir n wass-agi dagi? Dagi ddeɛwa lxir, en même temps, c'est le côté religieux. Ad tecceḍ lweɛda deg uḥerfuc, ad tḥareb, ad tefk ddwa, ad ḥlun imuḍan. Ça va donner beaucoup plus un ciment social. Ad teddukel tmetti. Aha, yeɛni, s umata, anda nezmer ad nplasi la uḥerfuc, ttbita-agi uḥerfuc. Wigad, llan wigad i yettemxalafen di tmuɣli, ass-a qqaren-ak annect-agi, wigad s isem n ddin qqaren-ak ass-agi d lbidɛa, wigad daɣen qqaren-ak annect-agi cudden-t ɣer tesreḍt. Ɣef annect-agi i k-id-steqsaɣ asteqsi-agi. Ass-agi yal yiwen amek i yettak le regard-ines, tamuɣli-ines. Llan wigad yettwalin tamuɣli belli ayagi ixulef tasreḍt, la religion n tmurt. Maca ma twalaḍ ar umezruy, nekkni s Leqbayel akken qqaren jmiɛ liman. Ça veut dire on a tout su fédérer toutes les religions, chacun dans son respect et dans son côté. Donc ulac amgired gar tiserḍin yellan. C'était la symbiose, c'est vivre en unité. C'est ça, ma as-d-nefk akka tamuɣli ameqqran, c'est la laïcité akka tura. I tura tzemreḍ ad d-tiniḍ, icudd ar tesreḍt, icudd ara. Ça veut dire, tasreḍt tesɛa amkan-is, timetti tesɛa amkan-is. Donc ma ara d-taseḍ ar dagini, ad d-taseḍ s nniya d'abord, nniya tezwar tasreḍt akken i d-tusa. Donc d nniya n wulawen n medden. Ma tella nniya, tella tegmat, ad myeḥmalen yimdanen, c'est la religion, elle aura sa place, y a aucun problème. Tanemmirt, saḥit. Ncallah, ayen ad illan gar-aneɣ akk ad ifak, ara lxir ad yili gar-aneɣ. Ad ig Rebbi ar abrid n lxir, abrid n lxir, ncallah, ara nawi nekkni.